Wẽnna zãagd ne n wʋmdame tɩ b yɛtẽ wã la Wẽnna lokd ne limoong sẽn pidi limoong ning sẽn na n puusdo tɩ d ba we arzẽna m rɩl pipi nanda arzẽna sũ-noogã menga yaa sẽn ya rũum zĩiga arzẽna bal moẽmba sã n na n tẽeg arzẽna sɩfa wagla yembre yaa arzẽna sẽn ya rũum zĩiga arzẽna sẽn ya kelg zĩiga tɩ Wẽnnaam yaoog n togse alqur'ana pʋga mumin namba sẽn na n duum arzẽna pʋga dɛ Wẽnnaam togsa la aya 50 pʋgẽ ayar wo ayar wo ayar bãmb 50 la Wẽnnaam goamyã mumin namba yaa khalidina fiha wa hum fiha khalidun ayar kãngã woto wã arzẽna koam sɩfa Wẽnnaam yɩlma lame sẽn na ta aya 50 soor nan pistã la zak pʋga soor nan pistã la zak pʋga Wẽnnaam sẽn yɩlem aya 50 pʋga tɩ mumin namba nan duuma arzẽna pʋga wã fãa yaa sãn na kɩta tɩ b ra ba wa neemã wã n kell ye b ra tʋma tʋʋmã n kell ye fo sẽn wat n kella yaa f pãng n pa tõe pa fo n yãk f yam n kell ye arzẽna baoobã pʋga fo sẽn wat n tʋm n ta zĩig ning n yãlsã yaa f pãngã n pa tõe ka ye pa fo n yãk f yam n na n bas kɔa yaa kongr la fo me paame ka ye pa wala f yãka f yam n yet n pa le rata kɔa bal ya rũung zĩiga yaa b tabendg zĩiga fo sẽn na n tʋm tʋʋmd fãa fo pa tar tʋʋmdɛ fo sẽn na n dɩk n tõog n yao n zĩnd arzẽna pʋgẽ ye rel kɩtame ãdem-biig n tʋm fãa a ne yam t'a yaa koɛɛgd bala a pa tõnd tʋm tɩ pidi n wa ne n tɩ ya yẽ tʋʋm kãngẽ la b na n dɩk arzẽna n kõ yẽ tɩ ya yẽ tʋʋmda yaoodɔ tɩ ya yẽ tʋʋmda yaood n ta woto ye baa d sã n sek yaa wĩntoogã Wẽnnaam sẽn yiisd woto tɩ b fabrikd plak namba tɩ rẽdɛ tɩ b fabrikd plak namba tɩ b sikd kʋʋra b sã n yeele tɩ b yao wĩntoogã n sikd kʋʋrã ninga beoog tɛka ned fãa na n wã yaa rẽ pãpa wã n lobg la a zĩ-zaalem sã n yet tɩ b wĩntooga pa gomd nafa nam ninsã n wat ne wã ye nafa nam ninsã wat bala plaka na n yaa yell bil kɔa yaa yel bill rẽndɛ rɩl wĩntooga la woto b sã n wa yet arzẽna mosã tɩ fo be beene pa kood la pa bʋt la ges pa gõe meng ye ãdem-biigã n bɩ a neemã wã pʋgã arzẽna neemã a yembre yaa ãdem-biigã n be be n pa gõe kɔa bala gõem yaa gõem kupda neemã wa gõem a kupda neemã ned sã n me étage pisi n dʋ hal baasg soabã n gãe a sã n wa gõya a ye miime tɩ étage zug yaa la a ne ned ning n gãya pĩirã tɩ lʋga võkdẽ wã fãa yaa yem bale ned fãa pa me sẽn bee wã fo me tẽedame fo me sã n wa gãe baa yaa tẽngã tʋʋm pʋgã sã n wa gõya tẽedame a pa mi tɩ le yaa étage zugu yaa tẽngã a pa mi wã me tẽedame tɩ yaa étage zugu wã wa hakada rẽn kɩ tɩ b yeele nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ gõem ya kũum yao ned sẽn pãb sẽetir bɛd-bɛda n pag ne bãnk namba a sã n wa gõya a miime tɩ yẽ gãda bik meng la a pa mi tɩ yẽ wa kɩr meng n be bãnkẽ wã yaa n wat n nek la yɛla wata a sã n wa gũsi saame b rẽn kɩ tɩ b yetɩ problɛm nam soaba a bãasã yaa n pa paam wa sã n wa gũsi la problɛm namba n sat nanda neda baa problɛm namba sẽn gĩd to Wẽnd sã n wa sõnga t'a paam n gũsi aya problɛm nam saya sã n paa ye wa n nekame kɔa la problɛm ning kɩtdame tɩ pa tõe n gũs wa la ye wa paam n gũsi problɛm loogame a ye wa nek la ye wat kɔa donc gõem a kupda neemã rɩd sã n yaa noom pʋg la a sẽn da be wã ya ned sã n gõe tɩ yãmb rɩk baood n suiida noorẽ wã ãn ba fursi bale a pa wʋmda noom pa fʋɩ rɩl arzẽna pʋga gõem sã n da be be neemã wã ya bɛka neemã wã ya wɛdga ya fo maan neemã n tɩ gũs n yĩma yelle la gõem ka be ye gõem ka be arzẽn pʋgẽ ye la d wata yẽnd zugu bada yẽ me yaa gom zut toɛ-toɛ n be be la ya wankata sẽn na n wa sekdo b rɩl arzẽna a neemã yembre yaa ãdem-biisã n na n duumã pʋgẽ wã wallahi arzẽn koamba b sã n yeele tɩ b na n vʋɩɩmã yʋʋm tus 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 tusa n pa yãk sõore la b yet tɩ rẽ poorẽ b na n yiame yaa yãbr bal n koll b yiiba pa na n tol n la meng yaa ye ya wo bugum koamba b sã n yeelb tɩ yʋʋm tus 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 kom-bãng n sõd poorẽ tɩ Wẽnd na n yiisbame bãmb me na n teega laad bale pa na n yãb baa daar yaa ye bugum koam sã n wʋm yiib kɩbare lebga kɩdeng neb n tɩ tãa yiibã daare. Arzẽn koamb sã n wʋm yiib kɩbare, yaa yãbr neba n tʋg n tãaga daare. Rẽn kɩt Wẽnnaam wilgdu arzẽna sẽn kẽ wã, yiib ka be be, bugmã me sẽn kẽ wã, kifr nambã la muna n fegsã la lagm n taar rẽmba, yiib ka be be. La sã n yaa mumin n kẽ bugmã pʋga, bãmb na n paama kɩba kãnga tɩ Wẽnnaam na n yiisba. Mumin sã n kẽ bugmã pʋga, Wẽnd na n kõb la kɩbare tɩ Wẽnd na n yiisba n kẽes arzẽna pʋga. Rũndã d sõsga pipi, yaa arzẽna noebi la d na n sõs ne taaba. Bad noorã simplã yaa neemã tɛk-tɛk dɛ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel yaa hadisa maneg n be Bukhari la Muslim pʋga: akhiru khurujan min annar, akhiru khurujan min annar, akhiru dukhulan aljanna. Baasg sẽn na n yi bugmẽ wã, ad yaa yẽ la baasg n na n kẽ arzẽna. Ned sẽn na n yi bugmẽ wã à la dernière minute, ned pa na n yeel yi laylay wã, yaa yẽ soab la yaool n me neda n na n kẽ arzẽna pʋga. La taoor t'a pa yi bugmẽ wã, a yãbenda woto, yãbend woto n ne vʋɩga bale t'a yetɩ m soaba Wẽnde yiis n bugmã pʋg tɩ m paam vʋɩg n ka pa rat bũmba to n yɩɩd vʋɩgẽ wa ye. Tɩ Wẽnnaam yɛɛla yaa: fo sã n yi vʋɩg n be, fo pa na n le kos Wẽnde. La yɛl tɩ ayɛy, yẽ sã n yi vʋɩgẽ wã saame, n pa le rat foy n pʋɩ me n yi bugmẽ wã n pakmã, pa rat bũmba to ye. Tɩ Wẽnnaam yɛɛla tɩ bũmba to ka be, t'a Wẽnd wa bi izzatika, wẽem ne fo Wẽnnaam zislmã tɩ m kõn yeel tɩ baa fo yas ye. Tɩ Wẽnnaam sɩd yiisa vʋɩgẽ wã koe. A sẽn yi woto wã t'a yaa sẽn get vʋɩgã la a ne tɩɩg n tʋʋnd taoorã ne maasem. Ãdem biiga woto dɛ, sã n paka la a wẽen toogã la n basɛ tɩ m soaba Wẽnde ka noomem la m data tɩɩgã maasme. Dẽ ned ãnda wẽndem f moogã t'a wẽen ne Wẽnd t'a kõn kos yella to Wẽnde yet fo ra wẽename tɩ f pa rat zĩiga to ye. La yet aya, maasmẽ la tɛka m sã n ta be saame, m sã n ta be saame. Tɩ Wẽnnaam rɩka n kẽng ne la a ye wẽename t'a kõn kosa to ye. Ãn ta maasem wã, a sẽn yɛta na n nan koto la ne arzẽna lalga. Arzẽna tara lalgdɛ, a ne ya arzẽna lalga tɩ m soaba Wẽnde tɩ a yaoog n wʋmd bʋʋrã pʋgẽ wã. Bad arzẽn koamba yaa neb sẽn zĩ ne neemã zĩig koa, pa wo neb sẽn zĩ tɩ yaa mugd zĩiga, pa sõsdɛ la b sõsdame hal tɩ koɛɛg yita. Et puis me misig sẽn be be arzẽna pʋga, misig sẽn be be. Ãdem-bi yõorã nong misika dũnika wã yaa mam wʋma mora yen gomd yetɩ no tɩ misika meng t'a pa noome bõn pa me a tikre zĩig koa. La ka nebã fãa yẽ goama misika noomame koa, misika a noomam, a noomã yõore wala. Tõnd wa n be rʋlsg zĩiga, afwan, mora ning n dulsda tõnda misika wẽedame t'a zĩig t'a naoora be tẽngrã n saoode tɩ karen-biisã get n laad n t'a zabd n koa. La yẽ meng pa mi t'a saoodame, a mengã pa mi koa. Wa yaa sẽn na n wilg tɩ bõe misika noomam. A sãn da pa noome, Wẽnd pa ningda arzẽna pʋgẽ la a noomam koa. La musicien ba arzẽna pʋga, bãmb yella me na n wa wayame. Musicien ba sẽn be arzẽna pʋga, bãmb me yella wat n waame koa. Almuhim, yã wa n ta tɩɩga maasem wã, a wʋmda bʋʋra arzẽna pʋga la a yeelem soaba Wẽnde n pa rat pʋgẽ wã ye, lalga sɛɛ bal la m dat mi yen t'a lalga sɛɛg yaa kelgd pʋʋrã pʋgẽ wã bale, n pa rat bũmba to. Tɩ Wẽnnaam ye gom ne t'a ye wẽene, tɩ Wẽnnaam rɩka n kẽng ne lalga sɛɛga. Naam, a le kẽnga la ne lalga sɛɛga wa ye n ta be tɩ maasem ning wẽnya wã ne yẽ wʋmd yũug ninga la a kelgd bãmba yella to-to wã pa yɩ n ka n pa yãb ya bõdde tɩ m soaba Wẽnde sã sɩda maam n wẽene, maam n gome la ka paang ya toog nema tɩ sẽn maand pʋgẽ wã neemã wã baa n pa yã ne nifu b yet neemã meng sẽn ludi a valɛɛrã meng yɩɩda sẽn na n vẽnegã bad fo pa yã nand la. Tɩ Wẽnnaam yet tɩ b pak noorã, tɩ b na n pak noorã tɩ neda wa a sẽn wa sebl tĩmã tɩ arzẽn kõm wudgi yɩ bugmẽ wã nan do arzẽn kõm wudgdem pa tõn kolgdɛ. Tɩ Wẽnnaam yetɩ b lebg ne bulga yembre n be be tɩ b boond tɩ nahrul haya, los tɩ vɩɩm paalem mogrɛ, tɩ b na n tʋg n saglga be t'a lebg n bul bul paalle, lebg nen paalle, tɩ Wẽnnaam yaoog n yetɩ b lak noora, tɩ b na n lak noora. B n lak noora la Wẽnnaam yɛɛla yaa tɩ fo neem bɩ la yetɩ m neeme, yaa neemã kõn bãng n sõde la Wẽnnaam yetɩ dũni taab piig bilgr la m dɩk n paas wã n kõ fo dũni wã taaba. Nina wat n sokame ne Amerik bɩ Amerik pa fʋɩ arzẽna wɛɛngẽ ye دنيا كلها بعماراتها وعرباتها سياراتها الفاخرة، دنيا وجيلي ني étage bɛda la mobile bɛda a sẽn naag n taab n yɩlem noor piiga la Wẽnd rɩk n paas fo tɩ f reeg n zeer ne wãnda fãa yaa foof yembre rẽnde. Yã wã yaa arzẽna pʋgẽ ned ning n tog n paooda ne darga la woto, b fãa kɩdga la woto, لأنه آخرهم دخولا, yaa b dernier n na n kẽe soaba la woto kɔa. Rilli arzẽna a tara noore tɩ noorẽ wã ya be la tũud n kẽ mumin namba na n waa be sõsg ning sẽn da loogã. Wẽnnaam sẽn yeele: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Ali ibn Abi Talib soka nabiyaama alayhi salatu wassalam t'a winiga tɩ yaa bʋ-raaq namba, yaa bũn-muka, a ne wã la d na winig tɩ yaa sãnem gaar, yaa sãnem a na yagemda yembre, yaa fo nifr sẽn get n tek zĩig ninga. Rĩn yẽ na n kẽna neba n kẽng ne arzẽna dag noorẽ, arzẽna dag noor kãngã yẽ la Wẽnnaam sẽn sõse suratu الزمر pʋgẽ: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.